Las condiciones climatológicas que se han presentado en la península en los últimos meses ha ocasionado que los pescadores reporten bajas capturas de escama, por lo que algunos hombres de mar se han enfocado en capturar pulpo. Los pescadores señalan que por cada viaje únicamente sacan 300 kilogramos de especies de escama, que logran vender entre 70 y 130 pesos el kilo, dependiendo del tamaño. Durante esta temporada se ha logrado la captura principalmente del pez negrillo, el cual han saqueado 1 tonelada, que se vende a 180 pesos el kilo. No obstante, el panorama de la captura de escama es bajo y los hombres de mar esperan recuperarse cuando concluya la temporada de pulpo y langosta. Con imágenes e información de David Correa, Notivisión.